Как у тебя маму зовут? Оля. А папу? Батя. Сережа. Не, батя. Батя, да? А деду как? Миша. А бабу? Витя. А еще одну бабу как зовут? Лена. Лена? Да. Вилазь з катниці, бо впаде хтось на голову. Тікай! Тікайте обоє! ¿Baila, pues? Ay, ¿cómo es que baila Shakira, Shakira? Y me echo, ne, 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 y me echo, ne, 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 Тебе грустно и одиноко? Звони! Вы кто такие? Я вас не звал! Идите нахуй!